いたいことはすべて言い切った。その一言がファンの間に静かに広がっていったのは2023年のことだった。インタビューの文字を読んだ時、止まった人が多かったと思う。引退の話ではなかった。でも引退に近い何かがその言葉の中に確かにあった。藤井風がグレースをリリースした後、自分の言葉でそう語った。あの曲が自分の中で卒業ソングのような立ち位置になってしまって、出した後にやりきった感覚に陥った。次に何をすべきか長い間わからなかった。曲を作る必要性も感じなかった、と。これは弱音じゃない。燃え尽きた人間の正直な報告だ。2020年にデビューして、わずか2枚のアルバムで世界のストリーミングチャートを動かし、日産スタジアムを満員にして NHK 紅白に出て、そしてあのグレースを出した時点で彼の中の何かが終わっていた。外から見れば絶頂だった時期に本人の内側ではもう火が落ちかけていた。2022年12月28日、ツイッターの全投稿が消えた。68万人以上のフォロワーがいた。ただ1行だけ残して消えた。Twitter is not for me. I'm so sorry. それだけだった。経緯はある。その直前にファン同士の対立が起きていた。N ワードが含まれた過去の動画が問題になり、本人が謝罪ツイートを出して、その謝罪ツイートをめぐってまたファンが分かれた。本人が SNS 上で争うファンを見て心を痛めているという発表もあった。その全部を手放すように、ある日すべて消えた。後に NHK の番組の中で藤井風は語っている。余計なことを考えずに生きていきたい。透明な心になりたい。と。説明は少なかった。でもその少なさ自体が答えだったのかもしれない。手放すことは彼の音楽の中にずっとあるテーマだ。もうええわという曲は怒りでも拒絶でもなく、ただ軽くなろうとする意志を歌っている。満ちてゆくは何かを足すことではなく、手放すことで満ちていくという逆説的な美しさを持っている。ツイッターを消したあの行動は歌詞の実践だったとも読める。ただここが大事なんだけど、彼は消えなかった。燃え尽きたと言いながら、2023年にFIBAバスケットボールワールドカップのテーマ曲ワーキン一重引用フハードの制作オファーを受け入れた。本人が言っている。あのオファーがなければ自分が何をすべきかわからなかったと思う。と、人生がまだやれることがあるよと教えてくれたように感じた。とも。そして2025年9月、初の全英語アルバムプリマをリリースした。全部言い切った人間がまた言葉を見つけた。今度は日本語ではなく英語で、NME のインタビューでこう語っている。すでに2枚のフルアルバムを出して、その時点で言いたいことは全部言えた気がしてた。次の一歩が何なのか完全に迷ってた。混乱したんだ。そしてありがたいことに曲を作るオファーがアーティストとして続ける大きな助けになったと。ありがとう、さようならという言葉は本人が使ったわけではない。でもあの時期の藤井風の動きを追っていると、それに近い匂いを感じた人は少なくなかった。燃え尽きてから戻ってくること。それが今の彼の物語の核心にある。The stage went completely still, not the music, not the lighting, just him standing there after the song ended, not moving, not acknowledging. The crowd, 70,000 people in a stadium in Yokohama and Fujikada, simply stopped. That moment from the 2024 Nissan Stadium shows has been described by those who were there's a disorderly in the best possible way. They did not know whether to applaud or stay quiet, whether something had gone
wrong or something extraordinary was being? The answer was neither. It was a deliberate stillness at homage to Michael Jackson delivered so cleanly that no one in the room knew it was an homage until afterward. What they felt in real time was something else entirely opposed to it, to be casual a presence, to controlled, to be accidental. This is the specific quality that makes Fujikada live performance genuinely difficult to explain to genuinely someone who has not seen them. It knows the musicianship. Through that is exception, it is not the staging. Through the Nissan shows are implicitly conceived. It is that fact that he consistently creates moments that feel unplanned, even when they are not moves, and something that feel completely real, even when they are staged. The line between the two dissolve in his hands, and audience responds to the desolation with something that looks a lot like devotion. The years before that Nissan Stadium show in September 2021, he performed in the same venue with no audience at all. The pandemic had forced the cancellation of what has supposed to be a free invitation only event rather than abandon it. He stood alone on the grass in the center of the stadium and played piano for an hour. The performance was streamed live on YouTube free and approximately 180,000 people watched simultaneously. It trends at number one worldwide. The image of that one person on piano and empty stadium is the kind of imaging the embeddedness itself in collective memory. And when he returned to the exact spot 3 years later, with 70,000 people surrounding him instead of none, and placed the piano on the same grass and lay down on the turf at the end of the opening piece, he was doing something that required no explanation. The people who had watched the 2021 stream understood it in their bodies before their minds too long or too new to now to history felt it anyway because grief transformed into viral has its own emotional frequency. The honesty of the stage preaches is consistent with what he has said about himself publicly. His NRHP and other, the frozen second at Nissan Stadium mattered because stillness stadium in a space but built for noise is a statement. It says this does not have to keep moving to mean something that is a harder argument to make than it sounds, especially in a live entertainment context. Design, energy, and acceleration. He makes the argument with his body on a stage in front of tens of thousands of people without a single word. The concert was called Feel Good. Feel Good. The title is simple and true, but the silence inside it was the part that stayed.